Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Mateo. Ito nga panahon, nagsiring Jesus. O Amay, Ginoo han langit ngan hantuna. Nagpapasalamat ako ha imo. Kay imo iginpahayag hadton mga tapang, an imo gintago ha mga mag-aram ug may ada hibaro. Tinuod Amay ko, nahimo ini tungod han imo kalugaringon nga pagbuot ug karuyag. Iginhatag ha akon han akon Amay an nga tanan nga mga butang. Waray makilala han anak, labot han Amay. Ngan waray makilala han Amay, labot han anak. Ngan haton karuyag han anak, nga magpadayag han Amay. An maupay nga sumat hanaton katalwasan.